Shalom. Ala nama sunawa parmiwata tapare dia madirita martang yang mahita di begasan rohatabe. Amin. Mari dehita. Mar hite-hite guar ni dapata ama, dot guar ni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni tunde perbadia, na tu mapalangi dot tanon. Amin. Marlas ni roha mahamu, rap dohot Yerusalem, jala maralopolok mida ibana sudehamu, ale akana holong roha di ibana. Marlas ni roha situ tuma rap dohot ibana sudehamu, ale akana marsak roha mida ibana nasai laut. Las doro aku di akana mendok tuau, beta hita manopot bagas ni Jahoba. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, sasadahodo si pangulu, padomon jolma dohot debata, hupuji hami guarmi, jala hudok hami maliate tuho, alani saluhut nabi nahenmu, patu pahon hanguluan nami, sedongani mahami mar hite-hite asini roham, asau pikir hami, tong nati nomu dohot hamamaten asa huar sako kami dosa nami jala asa tubuh di hami hapor seau nasitong jala asa maroha holoa kami huhut mandok moleate tuho asa ulo hami mangi hutoko rodi hamatean ale Tuhan Yesus diho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinobusmu mar hite-hite mudar-munda badiai olat nion rodi saleleng lelengna. Amen. Marede
tatangi homa patik ni debata, patik palimaon satu patik. Limaon. Ikon pasangapo mudona torasmu asa martua ho jalaleleng mangulu di tano nanilehon ni Jahoba di Batam diho patik paonopon unako mamunu patik papituhon unako mangalakup patik pawaluhon unako manakko patik pasiahon unako olo makatidakon hata nasotutu maraloho dongan jolma patik sepuluhon dang jadi hal yang ani roham bagas ni donganmu dang jadi hal yang ani roham dongan saripe ni donganmu manang naposo na bawa manang naposo na boru-boru manang lobuna manang hudana manang dia pe ugasan ni donganmu songoni ma patik ni debata atau ngerap mahita mangidogogo tu debata lau mangulaosa ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulao naumbar tu patikni amen marede korp ina selasa marede
tapaserep marohata tatopoti ma dosata. Ale Tuhan debata amanami pargugono suatu dosan para sirohami dahami nadangolon narodohami tujulum manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajat dohami tubuh jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian saluhut dohami manimbil sian akadalanmu masa gudang do pangalosion nami di patikmu alai ingot mahami ali Tuhan alani dengan basam dot asini roham sayunang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami dohot pangalosion nami say ingot mahami hombar tu asini roham dot dengan di basam alani guarmu ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi amin. Tapi gema bagabanga taringo tu hasil ni dosata. Songonondo hatani Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi aka pangalosim songon obun jala songon obun manorop aka dosam saya mulak mahu tuau ayaw do si paluaho hasanga pema di debatana di kijang amin. Marede Mamuka Maisyan ayat 81 10 tajahama marsikat sore alai yang guau sian godang ni asini roham sai bongotaku do bogas bagasmu marsoba dopak bagas ni habadiau mi maka biariho aidang pos roha di hatana sidai saya hamaguado tahini roha nasida di bagasan godung natolok godung natalak do tolon nasidai di palandit-landit do ia dilana
Saya marlas ni roha masude akan namar haporu satuho. Saya marede manasida rodi saleleng lelengna alani ondingam munasida. Saya marolopolo mamidaho akan holong roha di guarmu. Songonima sahatna martua doakan atau mengon hati di bata jalan nopiopsa. Amin. Kor estomihi.
Mari dek. Taha tidak ko maha porsiaotei songona hina tidak ko nidongan sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata jahuba ido ama parguguna suatu dusan na tuma palangi do tanon au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sesadai iman itu buani si Maria naga geben sianton di perbadia andorang sohabubuan ido tuhata natu mau na bernit di pahumanan silatus nama tetar pajol di bana di hau pinur silang natua tu bondur toru di turung tanum namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul di siamun depata Jahoba amanai parguguna suatu dosani disimai mana pami amulak sugu tanoon mau humi halak nama ngulu do namate au porsia diton di perbadia jala dong sada huria nabadia huria hato panila Kristen akan nabadia dohot yang sian dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogut daging ni halak nong mate dohot dihanguluan nasura sudah amin. Kor ama
Tik. Goarni Minggu di hari Minggu sadarion tanggal 10 Maret 2020 masuk mahita tu Minggu letare lapatanna marlas ni roha mahamu. Topik Minggu las ni roha di akka naung jupanga Yesus. Ibadah pagi dua dohot ibadah arian disiarhon huriata do pertanyaan wek dipanggil ma tu saluhut ruas ni huriata asareta mangaradoti persauran di huria madohoti pertanyaan na pinamasa ni huriata di ganup wek masuk pukul 20.00 wib inganan pertanyaan wek di wek sada di hari Kamis tanggal 27 Maret 2020 di bagas ni amang keluarga Tambunan inang Diakonis Boru Lubatubing alamat Nasida Jalan Kutilang Sakti 5 di wek 2 Kamis 27 Maret 2020 di Jabu ni amang Situa RD Sibarani Boru Siregar alamat Nasida di Jalan Raja Wali Sakti Perum Alamanda Blok E nomor 5 di wek tolu Rabu 22 Maret 2020 dijabuni amang Situa HM Hutagaol inang Boru si Mare-Mare alamat Nasida Perum Widya Grahasada Blok G nomor 4 di wek 4 Rabu 22 Maret 2020 dijabuni amang Situa M Simanjuntak inang Boru Batubara alamat Nasida Jalan Damai Gang Damai di wek 5 Kamis tanggal 27 Maret 2020 dijabuni amang Jesi Mamora inang Boru Pajaitan alamat Nasida Jalan Cempaka HKBP Kualu di wek onom Kamis 27 Maret 2020 dijabuni amang Jimmy Antonius Patar Parulian Tampu Bolon inang Boru Panjaitan alamat Nasida Jalan Anggrek Perum Pais Hatama Blok D nomor 8 wek pitu Rabu tanggal 22 Maret 2020 dijabuni amang Jetu Manggor inang Boru Silalahi alamat Nasida Jalan Rimbo Panjang kilometer 10 sia di wek 8 hari Rabu tanggal 22 Maret 2020 dijabuni amang M Manurung inang Boru Sitinjak alamat Nasida Jalan Bakti Opat Perum Bumi Bakti Permai Blok C Onom di wek sia Rabu tanggal 22 Maret 2020 dijamuni amang Raples Ritonga inang M Boru Gurning alamat Nasida Perum Panam Riau Purwodadi Sejahtera Blok A nomor 4 wek 10 Kamis 27 Maret 2020 dijamuni amang L Tampu Bolon inang Boru Sitanggang alamat Nasida Jalan Arengga 2 Bengkel Intijaya wek 10 sada Rabu tanggal 22 Maret 2020 dijabuni amang SF Hutagalong inang Boru Sirait alamat Nasida Perum Pila Melati Permai Sada Blok E Sada napatuluhon na sorang di basa-basa hotuhata dosa dadak danak bawah di keluarga amang B Sinaga inang Boru Parapat tubuh di hari Selasa tanggal 14 Maret 2020 alamat Nasida Jalan Melati Perum Setia Mulia Tolu pengembangan Blok B nomor sada masuk wek sada di batata nama masuk dak danaki suang songoni nang natorasna napaupaton gotong royong di hari Rabu tanggal 22 Maret 2020 pukul 8 saat tuna selesai
ruas wek onom gotong royong di Pospel Jalan Uka taurupi manasida di bagasan Lasni Roha jala tabuan ma peralatan na hobar tusi. Napalimahon Konpen Distrik di hari Senin tanggal 20 Maret 2027 Konpen Distrik Pangulan Nagoktiki di Patupa di HKBP Pajar Resort Labu Baru borhak dosude full timer ni huriata madohoti ulau ni napaonopon klarifikasi ruas nahona RPP na di hari Minggu tanggal 10 Februari 2027 di Tiktik Kodo di huriata hona RPP amata Poltak Edison Sinaga di wek 10 ala mga lausi patik papituhon dohot mangoli muse tu ugamo na asing alay ternyata informasi na dipasahat tu para haladui daktikos dungi dipatupa ma klarifikasi langsung tu nasida jala daktu tu nasida naung mangoli muse siala ni diucap ma RPPI tu nasida jala farhalado mangido maaf di hahuranganon sa luhutna. Napapituhon PA Ina Gabungan. PA Ina Gabungan di Patupa di hari Selasa tanggal 21 Maret 2027. Inganan di gedung sekolah minggu masuk pukul 17.00 WIB manang jam 5 botari. Napawaluhon PA sekolah minggu di hari Minggu sadarion di Patupa huriata do PA sekolah minggu na di hasuhuton Yohana Pasaribu boru ni keluarga Amang Pasaribu inang boru siahaan wek 2 maringanan di gedung sekolah minggu masuk pukul 14.00 WIB manang jam 2 arian. Napasiahon pendidikan agama Kristen tikting na patulu halihon di Ganup Minggu di Patupa huriata do persiajaran pendidikan agama Kristen tu aka yana kota murid SD SMP dohot SMA SMK nama karikoton nilai agama Kristen masuk pukul 10.00 WIB sahatu pukul 10.40 WIB pinangido tu akan atoras naso madaptarhon yana konna dope asam madaptar matuhuria melalui amang situa eslu batobing seksi pendidikan tuaka yanakon narikot nilai agama Kristen alai dang madohoti persiajaran agama Kristen na pinatupa ni huriata manang naso terdaftar dope dang dikaluarhon huria nilai agama Kristen tunasida. Catatan tenaga pembimbing pengajar agama Kristen naparjolo situa A Tambunan sarjana pendidikan Kristen napaduahon Melda S Sinaga sarjana pendidikan Kristen napatuluhon Merita Manik sarjana pendidikan agama Kristen napasapuluhon sosok pinangido matu saluhut ruas ni huriata di Ganup Wek naung kategori lansia manang marumur 50 tahun tugijang asa masuk ma tupunguan lansia jalareta madohoti kegiatan lansia ima PA dohot senam lansia na di Patupa huriata di Ganup hari Sabtu masuk pukul 7 WIB pasapul sadahon bajar makanan mahasiswa KMK FE Universitas Riau di hari Minggu sadarion di ibadah pagi 2 dohot ibadah siang di Patupa yana kota komunikasi mahasiswa Kristen Fakultas Ekonomi Universitas Riau do bajar makanan
dohot minuman, sekaligus manasida patubegehon edde puji-pujian di ibadah pagi dohot ibadah siang. Tak urupi manasida di bagasan lasni roha, marhite manuor bajar makanan dohot minuman na di parade nasida. Napa 12 hon ulang tahun Majelis HKBP Raja Wali Pasahaton, selamat ulang tahun ma Tuhamu, ruas ni huriata nang naso ruas dope na marulang tahun kelahiran, pernikahan mulai tanggal 10 Maret sahat tu tanggal 10 Maret 2020 di minggu sadarion. Saya dilihat tuhata marihamu hahi pason, dohot gajang ni umur, hata ni debata tu na marulang tahun, jala halamoho Jehovah, jadi lehonon nama Tuho pinangido ni roham, tersurat di Psalmen 37 ayat 4. Daftar jemaat nama ulang tahun di hari tanggal 20 sahatu tanggal 26 Maret 2020 ditiktikon jala di Serma di WA Group Ganub Wek. Pasapul tuluhon hata mauliate. Pasato ni rastado mauliate itu sudi ruas ni huria nang nasu ruas dope naung pasahaton pilihan siganut minggu, pilihan pertanyaan keluarga, perpuluhan dohot hamuliateon songone nang pilihan tahun molo adong kekeliruan manang nahurang jelas ditiktingon boy ma langsung dihubungi parhalado di konsistori songone mamanginang sistem tikting na maragam di huriatta sadarion horas madihita saluhot na. Tuhan Yesus memberkati. KOR KMK Fakultas Ekonomi Undri.
marede. Tapasada marohata martami yang mahita dame nidibata nasumuru sian saluh naroha imana mangaramoti ate muna nang dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Di damang dohot dainang nang dihita saluhna namar punguna hinaholongan ni Tuhan ta Kristus Yesus. Horas madihita saluhna. Domutu warni parpunguang mingguta sadarion. Imana margoar minggu letare. Laos nasinosoan ni topik di minggu sadarion. Nama dok las ni roha jak kanong pajupang doh Yesus. Alani neng pakulingan ni hata di batado kita. Laos om managabe buhal ni ngulu ni partodiota. Marhite hata ni bata sian evangelium ni si Yohanes. Ima di bintu na pasiahon. Mamuk kami sian ayat 35. Sahatu ayatna ngapa opak puluh sadahon. Alani imar hiti turpuk jamiton. Hami mana mancahahon hatani turpukon. Ditonga-tonga ni parpungat tadi tikyon. Songonoma didok hata ni Tuhan ta. Alus ni Yesus. Di bege Yesus semua nang dipabali nasida ibana. Jadi nin nama mandok ibana dungjuk paksa na porsea doho di anak ni jolmai dungi ninna halakima mangalusi ai ise doi Tuhan asa huha porsiai ibana jadi didok Yesus mah tu ibana nani idam nama katai dohot ho ima ibana gabi di dogma na porsea doau ale Tuhan los disomba ma ibana dungi di dok Yesus ma membuan uhum do umbahen naroau tu portibion asa marnida akan aso marnida hian jala asa gabe mapitung akka na marnida jadi di BG nadeba sian akka parise narap dohot ibanai me jadi di dokma tu ibana datung dohot hami mapitung jadi di dok Yesus ma tu nasida
At na mapitok kamu, gabi somardosa hamu. Alay didok hamu do. Namarnida dohami. Gabi hotma dosa muna. Ima yanggo sa. Di damang doho dainang namarpuna hinaholongan nitu hatta Kristus Yesus. Hoparma tu warni mingguta sadarion naman dok ima minggu letare. Namarlapata mahata pandohan letare. Ima marlas ni roha mahamu. Namar ojah mahata pandohani. Siang buku ni panurirang di bindu manang na di buku ni panurirang Yesaya bindu 66 ayat 10 ayat. Molo didok hata ni turpuki manang na hata namarlas ni rohai tutonga-tonga niya kahita saluhuna. Hata pandohani nagabe jow-jow doi. Asa ganup akajo mana porsea di bagas at tuhatay. Toktong mangolu nasida, toktong manasida, miyan jala mangolu di bagasan las ni roha, ngulu ni saluhut akka na porseay. Idobin na di Johan, manang na diduk tutonga-tonga niya kahita, asa manuktok kita, mangulu di bagasan las ni roha. Upartusido mang do tamuinang, molo di Joho kita marlas ni roha, na pasti nang ikondo takas boto otak, manang na naik kondo takas atusan ni galup akahita ahadon nagabe siala sibo ciri ni ngolu ni akahiton didok mangolu manang na dijuhot tuhita asa manoktok kita di bagasan na marlas ni roha na pasti neng parhato potot tado di tonga-tonga ni ngoluton molo di juho kita asa mangulu di bagasan na marlas ni roha ima alani ragam niaka pasu-pasu ragam niaka silehol-lehol ni debata nata jalo di bagasan ngoluton ilomang lo tambidang sialan iro. Jalan mohlo tarimang yamang do taminang. Tasigeti akan atajalo marhite pasu-pasu nong pinasahat ni debata di tonga-tonga ni nguluta dakka etonga kitai dakka bilang kitai akka nong binahin ni debata akka nong tajalo sian debata marhite pasu-pasuna tutonga-tonga ni ngolut. Alam niyo mang dotang minang hita na marpungo na hinaholongan ni Tuhatta Kristus Jesus. Molota sigati tapahusor-husor. Ahama natakas na boy idota. Na boy pakilala honotta di paranguluta. Ima nalahosya sonota. Marhite pasu-pasu ni Tuhani. Na perjolo sa halin ang doholon nami domang dotang minang. Dakkatuhoran niya ka manang isi. Manang na dakkatuhoran ni hitay amang dotang minang. Molo di paluas di batado penguluton. Ido rohata marhite nong nilehon ni debata tutonga-tonga ni nguluta hahipason di pamatak
Jalan molo tahu ji domang dotang winang. Manigati. Diak kanong masa natabolus diak ka arinang salpo. Parlu mo bima. Di nama mulus sorry magobolo kita marhiti kopit sa pulusia. Nang hati dakolot tado, jalan nang dohonot tado. Las rohaku. Alanang di palue de batangolukon. Sian sorry mago boloni. Ati amarot taminang ati. Kung nang hati dakolot tado. Molo si patado amang lotaminang flashback kita. Dia kanang tabolus lumoyma di masa-masa ni Sorimago Boloni kopit sa plusiyay. Si pata amang lotaminang songko-songko lohita si pata. Mambigi at kaberita-berita na to pumasa. Jala takolan dia kanamasa amang lotaminang na mambay songko-songkot kita. Marhite Sorimago Bolon namasay. Gabi godang do akka perubahan-perubahan. Marhite akka hasomalan-hasomalan. Nataulahon nasalilingon. Manang nataulahon andorak sokopit sa pulusia. Alay hinorhon ni kopit sa pulusiyay. Gabi abad manang olat kita. Lahong mangulahon akka namasay. Tabirin do mang lotawinang. Ala ni kopit sa pulusiyay, dang bube hita marsi jalangan, ate bang lotang minang ate. Nangi, dang bube hita marsi jalangan. Bola do, pangotak na amang lotang minang, sa hatu tikyon, gabi soon na enggan do rohata, marsi jalangan do dongata akka, na dihumaliakta. Hape, mahasomala ni, na marsi jalangan ni, diaka parasorata ate bang lotang minang ate. Tapi ering amang lotang minang muse. Andro somasa kopi sa pulusia. Ringgas do akainata amang do taminang marcipika cipiki nangi. Pajupang doh dongan na marcipika cipiki amang do taminang kan. Alai alani kopi sa pulusia di orom majo cipika cipiki na ati amang do taminang ate. Naing ma senyum manis ma dibaen ati amang do taminang ate laho menyapa dongan na anggo so masa kopi ti sa pulusia yan amang do taminang budang tabereng mitor malucung inat tanah saya di cipika cipiki nangi amang dot taminang mitor hatok dui nangi amang dot taminang da wajar dui ati amang dot taminang ati alai mago majui taorom majui nangi amang dot taminang boha asahi pasita ati amang dot taminang ati dakola ni amang dot taminang holat tabege ambulans mamulus nangi amang dot taminang mitor tarok tohon do hita isi mangay mitor sapa-sapa do mudarta dong aku di amanoen di dia maneng namasay iro namasa tabereng amang do taminang hinorhon ni kopit sa pulusiyay alay mulak mahita tu hata padohani neng halasonot tado suri amang do taminang anggo soala di pandonganion ni debata dang boy hita dina malua siyan na mga dopi kopit sa pulusia. Iba na parjulo. Napadua ho namang lotang ina. Las rohata. Ala marulang tahok kita. Nang yamang lotang inang. Adok kiton nasolas rohana tabomur na. Adok kiton namang lotang inang. Ati buwa songon nahu pikiri hamyon. Nangi si adong do si pata akahita jolmon nang yamang dotaminang dang las rohana tambah umurna sedi tagam rohana manang sedi pikir rohana do neng sete tak poso ibana nang yamang dotaminang asal tambah umurna panjang umurna nang yamang dotaminang semurhing ibana turus sepanghiduan nan yang setetak may ibana poso manang tepos inna ati amang dotaminang senek songoni man yan di dok rohana ati amang dotaminang ati ape amang dotaminang neng hambulati honot tadi neng halas sonot tadi tambah ni umur tay molo tumpe ditambah ni umuri moru pardidata
moru parbinigiatta, moru parniang kuatta, ati amang lot taminang ate, moru muse daya tarik ta, ati amang lot taminang ate, moru muse daya dorok ta, nang amang lot taminang, bahasa moru daya dorong, walau ngatang bomor, alana ikon nasi ditugu-tugu lu bebana, ikon nasi dionjor-onjor ro bebana, ati amang lot taminang ate, alanunga lemah tu bebana, nang amang lot taminang, alani dorok kami nakingan. Moru daya dorongna ninahami ati amang lot taminang ima alai tambah umur tei unang gabe mangorui haporsiota mangorui akka pambahenata nadenggani maradupon akka dongatta col ilo mang lot taminang alai molonunga ditambah itu hatta akka umurta di tonga-tonga di ngulutta ikol lamar tabbatambama akka naulina dinggan nalahu sipatu potta di akka nahumaliak kita alani amang dot tamuinang regem dope nabu idota las nagabe las ni rohatta di akka nang tajalo siatu hatta adong do setonga-tonga nya kahita las rohana alani gabe na nyulana sinur muse na pinahanna. Sudiro hita amang dot taminang makalasoni. Adong muse amang dot taminang las rohana ala nong marhasipana sude akang ulunya kapopalanna. Las rohana ala nong dapokna ulaon na lebih lumenggan muse di tonga-tonga ni parngulun. Doaka na asing do piamang dot taminang nagabe panandota diakka pasu-pasu nang tajalo na siyan di batang di tonga-tonga ni parmulut alai amang dohot hamuinang di tonga-tonga ni parpungata diakka ragam nyakka nalahosi halasonon ni rohatai di parmulut di sigadupari alai yang gona pinasah niturpukon las ni roha na pinasah niturpukon marasing do sian las ni roha na tatanda jala na tahalasoni di tonga-tonga ni akka parmulota di siganupari mulotai damang dotang wina siya tonga-tonga niturpukon las ni roha ni sahalak nama pitung sian hatutubuna alanong di lehon debata di lehon Kristus Yesus tutonga-tonga ni gulunay hamamalum gabeboy marnida ibana sian hatutubuna yan naso marnida ibana ada kesembuhan ada perubahan. Ido na Jepang, ido na dapat manang ido na gabi na taida siya turpuk na masa di parpunguan minggutta sadarion las ni roha ni nama pitungi di pamalum ibana siyan na somarnidayan gabi marnida ibana alang ido mang dotang winang na buido honot talo dangadok kape na subuy tarpatu panidibata neng hati dia konot tabe. Wasa tadok songoni amang dot tamuinang. Anggo pamikirion ni halak parise. Deng mungkin ibana boy marnida. Ala nanunga dibuat tubuh ima hapitungon ni ibanai. Alai. Marhiti huwaso ni dibata. Marhiti gugu ni dibata. Boy muse nama pitung siap pertubuhan yan gabi marnida ibana alani amang dot taminang neng maswara hotuhita do namang dot taminang di tonga-tonga ni parpungata di tikyon asa unang mabiar hita di nalaho pasahaton di nalaho pabuahon akka holso ni rohata maradupon debata alana radero sude dia dopan di debata asal ma
rade rohaton lao ro jonok kehidupan ni Tuhan teh. Ida lau sidot tamang dot taminang. Songon dia gogol dohot kuaso ni dewata. Siap pikiran ni akka halak parise. Dang bohyang bebana nagabe malum siap tonga-tonga ni ima siap parnidane. Alai mangula dewata dipatu pa dewata. Gabi malum ibana sian akka para sahiton ne lumo bima sian naso marni deh di bana gabi marni deh bana. Alan jo madot tamuinang hurok kami nakingan poda pangajarion na dinggan do tutong-atongan ni ngulu niya kahita saluna. Molo ta adu pia kagalubang-galubang di pardelalan di ngulutong. Unang seju molo hita patujuluhong gugutta doho pikirata. Sotum ate manglot taminang ate. Alayo molo tado do hita so sahalak na porseang. Juk pangakana maul di tonga-tonga ning ulutta. Juk pangakahasusahan di tonga-tonga ning ulutta. Songon halak na porsea hita. Ikon marpos ni roha si tutudo hita. Di nama ngadu piak kana masa di tonga-tonga ning ulutong. Ikot tude batado natok tong pasahatot. Ilo mang lotami. Alangi ilo unang dangol-dangol sisilon. Manang na unang golom-golom ria-ria. Ngulu ni pakka porsiotang maradupot Tuhani. Alai marhite turpukon. Neng ajaran na dohitang. Siyan ngulu ni sahala na mapitong. Nabuhay di pamalum ni Jesus Kristus. Neng ajaran ni turpukon dohitang. Asa marpos ni roha hita toktong tuadupan ni Tuhani. Napadua homose amang dot tangwinang. Neng calo ottado yang goakka natinoppan di debata maragam do natinoppan di debata di tonga-tonga ni Portibio. Jala akka haragaman natinoppan di debatai marhiti silehon-lehon ni debatai. Unang gabe patubuhon akka haci ni rohai kecemburuan ni di tonga-tonga ni akka para mulutna. Unang gabi parohon late elak teal hosobi di tonga-tonga ni akka mulutna molotungpe marasing silehon-lehon ni akka dongatta silehon-lehon ni debata maradupun akka dongatta jolma amang lottamina sotum ati amang lottamina ati alana songon akka halak na porsia hita neng ikon parhato potot tado regam do marmacam do na pinatupa di debata marhiti silehon-lehon na tutonga-tonga ni ngulu nyakka hita colma alani i hamorau ni keberagaman ni neng ikodo jalo ottei halas sonottei di tonga-tonga ni parngulutta ima na parjolo na lo sidotta marhiti ima dina pina malum ni Kristus Yesus ima sahalak na mapitungi marhiti pasu-pasu ni Yesus Kristus na pinasahakna tu na mapitungi na padua homo siya mang lottamwinang unang gabi patu parbeda-beda ani di tonga-tonga niya kaparsorata molo tungpe marhalubian dongat tajolma siyan akahitabi marhite diak kapasu-pasu nanilihon ni tuhatay di tonga-tonga ni ngulu na sila. Godang lomang lottamwinang siya tonga-tonga niya kahita akapangalaho sa songoni so nalibereng dongan na siya nu asing sinibana nangyamang lottamwinang mitor songona sogorohana nangyamang lottamwinang mitor pisi malolong na marnidasa torop amang lottamwinang neng di parhatopo rohana do neng iko salu niyan akana adong na di humaliang nei dos dohot ibana sarupa dohot ibana hape neng ikon tandot tado amang lottamwinang nata jaloy marasing dui sian akka na jinalo nyak kadong atta jolma danga dok kita nasarupa marhiti hasahatan ni pasu-pasu na siat tu hate di tonga-tonga yung ulutta
Jala unang tapa hata-hata. Songon namasa itong atong iturpukon natin mang lotaminang ate. Duko di pamalum nama pitungi siya katubuan ni. Tabereng mapangalahon ni halak parisay. Di pahata-hata na sila. Di pahata-hata na pinamalum ni Kristusi. Dakulan di pahata-hata alay molo tabereng muse. Diaya na patulog 5 honon. Di pabeli. Hindi natin ang lotaminang ate. Di pabeli. O nakapangalahon na suding ganon amang lotaminang. Jala molo tabigi nakingan hata ni pati pasiyahoni amang lotaminang. Dan jadi ho makatidak pun hata do sututu maradu pun nakalugan bujolma. Nin natin amang lotaminang ate. On songon akahalak na porsiya hita ikom marmana do hita. Bisalu parngulot nang amang lotaminang. Unang olo hita termakan nang amang lotaminang. Olo si pata ninna apala tulang nama sianu ninna ujungna ninna tu ninna nang amang lotaminang. Alani tarpangak kata ninna tu ninna ama ujungna perbedaan jadina nang amang lotaminang. Alani halak Kristen ikon nagabi halak kritis do nang amang lotaminang. Ikon jolo dibereng do namasay baru ma dihatahon. Alana gabi uhum dui gabi dosa dui tutong atong ay ngulutta. Molo tarpangan sian hata ninna tu ninna hita. Ilamang datang ilang. Neng jaga honot taro. Neng jamot kita. Jamot. Jamot. Olo marbeda sa huta holan alani hata ninna tu ninna. Nang yamang datang ilang. Olo. Apalagi ma namasi sonarion ati amang datang ilang ate. So martuhor hata ninna ti amang datang ilang ate. At sugari martuhor hata nang yamang lotaminang ba olodo maratan nasa da makatahon hatana nang yamang lotaminang alay alas martuhor hatay ba murah-murama mandok nang yamang lotaminang marati ta so ko na uhup pita sonido ni pati pasiya holi marmanat kita molotungpe adong nahurang hasalannya kadongakta tadok mardebu-debu tutuhani mahasalan naside. Ilo malutamin. Ilo nalaho sidota. Jala ido na pinatolhas ni turpukon. Di pabeli akahala parisipe na pinamalum ni Kristusi. Alay amang dotaminang. Taida ma nagabelas ni rohata. Dijak kon Kristus Jesus do. Na tape nang torok halak pabelihon ibadah. Ilo mang dotaminang. Unang pajulu-juluhu hita. Pamasa uhum. Sotong gabi hona uhum ni Tuhan hita. Ilo. Napatuluho mo siya amang dotaminang. Songongguar ni parpunguan minggut ta sa diarion. Las rohana. Alanong jupang doho Kristus siya. Ido na pinaturuhon ni halak na pinamalum ni Kristus siyan na mapitungi gabi marnide ibana di na marnide ibana las rohana di nong pajupang dohot Kristus Jesus Tuhan tayo nuayang amang dotang ina hata ni turpukon neng manupuk kita buado amang dotang inang duko pajupang hita do Kristus las do rohata sotung do ginalahon neng rohita tu bagas joron itu hati ati amang dotang winang ate gudang ungu-tungu ta ungu-tungu na dia mah songon dia mah bezukku songon dia mah au buah mah au godak kita nagabe alasatta godak kita nagabe padu dokor rohatta dinalaho pajupang dinalaho roh barsaur tu bagas joroni tu hati manang na di pertanyaan wek ati amang dotang minang ate godak kita marsidelian manang na do rohana laoro tutong-atongan di pertanyaan ni so binoto sipata aha alana aha sibocilina manang aha ubahe rohana dinalaho duk dinalaho ro tutong-atongan di parpungwa pertanyaan ni alay nuaeng marhiti turpukon neng dohonon di turpukondo tutong-atongan di parpungaton
las rohani na mapaitungi, suang songonima, neng ikolas no rohata, di napajupak kita, dohot Kristus Yesus Tuhate, alana Kristus Yesus silo, nagabe silehon las di roha, silehon akka pasu-pasuda, tutong-atongani ngoluta ganup parsada-sada. Amen, martangiang mahita. Tuhan nami jala di bata nami, naguk asini roha, mauliate male Tuhan, dihatam nang mamakulingi hami, itong-atongani parpunguan parminggon nami sadarion, na mangajari hami, asa manoktok kami ali Tuhan mangulu di bagasan namarlas ni roha, di nama kalason, akka pasu-pasum nong hujalo hami, di bagasan ngulu nami di siganupari ali Tuhan. Alani i lampahot kami, lampatugu kami, asa tok kami ali Tuhan, maka porseho di parungulun nami di siganupari. Tuhan nami jala di bata nami, nang songon ali Tuhan, di saluhna ruas ni huriamon, amanami ina nami do sudi akka poparan nasida, na do na jonok sen nasida, asa ho male Tuhan, na toktong, na mandongani, na mangaramoti, ngulu ni salut ruas ni huriamon, lehon gacang ni umur, padau nasa sahit, setong-atongan ni ngulu ni amanami do ina namion, lehon mahahi pason na siya koy ale Tuhan, tutong-atongan ni ngulu nasida, suang songoni male Tuhan, toktong jagahon, toktong ramoti nasida, jala pasu-pasu ale Tuhan, saluhukna, na niulay tangan niya manami doho ina namion, manang di dia pinasida, di na mangulahon akka ulon ne, pasu-pasu saluhukna, akka na niulay tangan naside, di na pinasupasum, na niulay tangan niya manami doho ina namion, tamba malas si roha nasida, martamba ma nang tong pamuzion nasida, tuwarmu nabadie. Tuhan nami, jala di bata nami, suang songoni male Tuhan, dia kayanak punya karuas di huriamon, na menek pamatang na pemburimbur asalam tumagodang na, dia kana marsikola ali Tuhan, na do na jonok sian amanami do ina namion, ruas di huriamon, akayanak kon nasida, na ibaga sa parsikolaan, jaga nasida ali Tuhan, bahen nasida gabi akayanak kon na pistar, na bisok, siuluy na toras, parlumobi ali Tuhan, iyanak ko siya biariho. Suang songoni male Tuhan, pakasi wotoho, dia katiki na parpudion, neng mengadopi akka ujian, ma akka yanak ni ruas ni huriamon, marhite ujian semester, na pinatu banyak ka, parsikolan nasida tu nasida Tuhan, posro hanami, na donganamu nasida, na lehonomu haripason, hapistaran, tu akka yanak nya karuas ni huriamon, asaboy denggan, di alusi nasida, akka suku-suku ni panguji tu nasida di Tuhan. Suang songoni male Tuhan, dia kanok sipul se persikolanna, dan dapat lo pihak kapar karejuan, lehon akka ulon dari gandingul nasida. Dia kanong matoras umurna, dan dapat lo pe sirok tak mitodina, patuduho nale Tuhan, nagabidong asari pe nasida. Dia kanong marhasoho tadale Tuhan, dan dapat lo pe hagabion di anak gabi di boru, ngulu di parsari pion nasida. Mangido hami tu hoale Tuhan, namora do hoale Tuhan, ralido salut na dia do pamui, alani Tuhan nami jale bata nami, marhiti asini rohami, pasah male Tuhan, taongosom male Tuhan, hagabion marhiti na pasahaton anak do boru di ngulu ni parsari pion naside. Tuhan nami jale bata nami, molotung adong akaruas ni huriam, na di bagasan mingguon marulang tahun pribadi, doh marulang tahun keluarga, lap tabay makalas ni rohani nasida. Lapasu-pasu tu tonggul nasida Tuhan. Suang songoni ruas ni huriam na dibaga sa parsahiton. Lehon hama malum marhite sahit na subong kopi pamatang nasida. Marhite Kristus Jesus martangyak kami tuho. Amen. Mari dia mahita los papungu pilihan.
Satangnya koma piliata. Ali di patang amanami naribono gijang. Hodo haroron ni saluhut. Silehol-lehol na dinggan. Doho na sa uli basa na mo diutus. Upasaat hami ma siyan na nilihom mitu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasya kami pilihanon. Pati pulhon harajamu. Di tonga-tonga ni huriam. Doho di portibyon. Buhay marohanami. Marehite-hite tordim. Asalam hutan dahami godang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marehite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di bono kitjang. Say pinarbadia mengkowarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malomoni roham di bono tongon songon na bono kitjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se samarusanami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa puhami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur homa damena tu todim amen. Shalom.